Bener juga, iya. Kemarin Owe pulang kampung naik kapal ini nih, yang ini nih. Mana? Apa yang Titanus ini? Itu bukan. Hah? Titan. Hah, Titanic. Titan. Wah, mogok di tengah jalan. Emang kenapa? Iya, mogok, bahan bakarnya habis, kan BBM naik. Owe suruh dorong. Dorong tengah laut, bayangin. Hiu dorong. Iya. Cumi dorong. Iya. Terakhir ubur-ubur. Ente mau pakai jasa kuli panggul nggak? Sama saya aja. Lu nya yang bego. Tuh. Lu bego. Di Arab sono, di Arab kampung lo nggak pakai air. Tayamum semua. Nih, Anak bayar. Tadu nih kuli panggul. Katanya nyari kuli panggul. Tuh. Kayaknya anak kenal ya. Yang kemarin orang kaya nih. Kok tahu sih? Kok tahu? Pak. Hah? Kok kemarin pakai dasi? Kan itu episode kemarin. Sekarang gua udah sengsara lagi gara-gara di penjara kan kemarin gua. Makanya bayar zakat. Iya. Jadi kaya, harta kita berkah. Masa lu nggak kenal sih? Lu kan kemarin temen dia. Masa lu nggak kenal? Ya. Siapa? Siapa? Kasih tahu siapa dong? Nggak tahu. Siapa? Ente jamban. Ntar lu. Nggak, sebentar. Ntar bayar mah ntar aja. Ente kan mau masuk lagi ntar. Ini ane mau tanya kumisnya, ente kenapa ini kumisnya? Tuh kumisnya kenapa begitu? Apa sih? Ente masuk ke dalam kok kumisnya berantakan begitu? Ente jangan bilang-bilang dong. Kenapa emangnya? Ini bulu ketek nyangkut, Bang. Nih, Kong, gini. Nih, dengerin. Minta tolong dah, ini akutin. Yang ini? Ini. Wah, lu jangan ngomong barang lu kotak-kotak. Iya kok. Udah. Selagi lu pengen. Nah, ini nanti Kiwil almarhum apa gitu kan biar tahu. Ya takutnya engkau kan bilang tadi udah nggak sanggup lagi. Nggak masalah. Tumben kita kan belum kenal udah tahu aja nama gua. Kan dari bisa tahu? Kuli sombong lo. Gua kan dari episode pertama. Ya tahu, buset siapa yang tak? Cerita ini gua jadi betran. Oh, lapar nggak? Lapar nggak? Lapar. Ya mau. Beli makan. Masya Allah. Mau makan, Kong? Mau makan? Oh. Ada lapangan sebelah sono loh. Rumputnya tebel-tebel, Kong. Mau makan sih. Emang gua kamu. Iya. Iya. Ya yang cari makan ya. Ya. Nih, ya yang cari makan nih cari dosa aja deh. Mau numpang ke toilet dulu ya? Ya, boleh masuk. Alum udah mampet nih dari tadi nih. Hati-hati, Kong. Hati-hati, ciduk jangan ditelen. Aduh, sepi banget gue sekarang nih. Yang satu. Cari yang kos. Lagi kagak ngetok-ngetok aja sih. Yang nggak tahu. Tempat air. Bang Kiwil, Aduh. Udah, gua pipis di sono aja dah. Udah cari tempat yang enak deh. Lu cari tempat yang enak. Aduh. Daus, ini ada pelanggan kenapa nggak ini sih Daus? Kagak mau kan? Hah. Oh. Sap. Waduh. Aduh. Aku punya teman, teman seputar. Aku punya teman, teman seperjuangan. Aku punya teman. Bibir dikulum, tandanya lagi makan paya. Assalamualaikum Ratu Buaya. Nggak boleh masa dikatain kenalan dulu. Kita kalau ketemu. Hei! Tahan dulu sebentar. Berisik aja lo. Sebentar. Gua mau turun nih. Kaki, ini kaki salah. Hah? Salah kakinya salah. Wah. Aduh. Aduh. Sesulah-usulah. Wah. Bahasanya liatin bahasanya tuh. Sebentar. Nah, tanya dulu, tanya. Meme. Tadi Oe berangkat dari rumah, ya Kang, masih muda. Kena angin jadi keriput. Tadi dari rumah laki gua bukan cek dah. Hei, jangan gitu dong. Pemirsa muda, ini jangan dilihat dari mukanya. Ini ibarat makanan kerupuk kulit. Dimakan garing, ya Kang? Koh, ini lagi nih. Orang ini aja bawa peralatan nggak boleh. Kalau pulang mudik naik kapal nggak boleh bawa binatang piaraan. Lu sembarang aja. Sembarangan. Ini bukan binatang, ini cumi-cumi. Ya udah, kenalan dulu. Lu pengen tahu? Hah? Gua jadiannya di mana? Di mana jadiannya? Waktu di lapangan. Betul. We jemur opak. Heeh. Ya kan? We ambil, ngikut. Jadi video we. Lah emang. Gua habis si paru dijemur. Namanya siapa? Namanya kenalan dulu namanya. Namanya Rosalinda. Rosalinda namanya. Rosalinda. Rosalinda. Siapa namanya? Rosalinda. Oh, roh halus. Mau ngapain? Mi pau fu, bu sau se, di kok kotak. Oh, iya. Dia mau nyari kuli panggul. Terus? Iblis. My wife. Ah. In the way in the school. Oke. Kan bawa ceweknya lah. Yang kemarin. Udah. Bukannya nggak mau, Mama. Kemarin Mama nyoleknya salah. Itu bukan oe, Mama nyolek tiang listrik. Ya udah, gini ya. Nih, istirahat dulu sini. Istirahat dulu nih. Tuh, lihat dulu tuh. Ada yang mau lewat dulu noh, lihat noh. Tuh. Ini mati. Ah, ini racing nih, dengerin nih, coba. Oh. Oh. Kenapa gua racing bunyinya? Masa? Oh, dengerin. Istrinya tuh. Lagi yang ngomel mulu ah. Nah. Dari sini. Ya. Ente mau nyari apa? Hah? Nyari kuli panggul juga? Iya. Daus, maju, Op, Daus. op, op. Pak, mau kuli panggul? Iya, oe kan apa sama istri oe ya? Iya. Tiap tahun itu mudik pakai motor. Waduh, iya. Sekarang itu lebih hemat. Hemat motor ya daripada mobil boros ya. Betul. Oh, bener juga iya. Kemarin oe pulang kampung naik kapal ini nih, yang ini nih. Mana? Apa yang Titanus ini? Itu bukan Hah? Titan. Ah, Titanic. Titan. Wah, mogok di tengah jalan. Emang kenapa? Iya, mogok bahan bakarnya habis kan BBM naik. Woi, suruh dorong. Dorong tengah laut, bayangin. Hiu dorong. Iya. Cumi dorong. Iya. Terakhir ubur-ubur. Ente mau pakai jasa kuli panggul nggak? Sama saya aja. Iya, murah meriah, Pak. Ah, berapa duit? Kuli. Kuli. Kuat kira-kira. Kira-kira kuat lu kuli. Orang Nggak lagi istirahat. Berapa? Ya, kalau bisa sih 50.000 lah. 50.000, Mama? Murah. Oh, murah. Tolong, ini 50.000, bayar ya. Ya. Ini tolong angkat kardusnya. Beres, Pak. Kardusnya angkat dulu. Iya. Harus 50.000. turunin. Asal jangan dia aja, Pak. Kalau saya ngangkat takut kulitnya bececeran. Jangan sembarangan lu. Lu kira gua tetelan? Ah, dia tuh bukan tetelan, Apa dia? Dia apa? Tulang iga. Boleh. 50.000. Iya. Kardus angkatin. Iya. Taruh dulu. Motor tolong diangkat juga ke kapal. Masya Allah. Katanya kuli panggul. Iya, tapi motor mah masih ya, kalau bisa sih 50.000. Situnya naik semua deh, saya angkatin juga dah. 50.000 kalau mau motor kurang, Pak. 2,5 juta. 2,5 juta mendingan lu bayarin motor gua. Enak aja lo. Ya. Nggak apa-apa, rezeki nomplok. Dapat duit 50.000 banyak ini, banyak dapat duit. Lumayan ya? Iya, lumayan. Iya, nggak apa-apa deh, Pak. Apa kuat kira-kira badan kayak triplek begitu? Nih. Saya lo. Nih, gua mau ke sana dulu. Gua mau lihat WC umum gua satu lagi. Gua nitip ya. Oke. Udah ya, terima aja. Sukses deh Dan ya. Waduh, hebat nih. Teman saya punya cabang WC umum banyak. Oh. Bener. Iya, sampai di kantin ada WC umum.